Пастағы пірге хазна сыныхтағлары химия, литература паза география предметтерҷе ирткен. Оларны республикада пӱӱл 500-че ӱгренҷі таллап алған. Іди географияҷа пілістерін сыныхтабызарға 45-че кізі, литератураҷа 149, химияҷа 113 кізі кӧңнін пирген. Оларға прай тоғыс орын тимнелген. Ағбандағы 19-ҷы школа андағ орыннарның пірсі полча. Пӱӱл пеер 147 ӱгренҷі кил парған. Оларның 59-ы химия предметін, пасхалары литератураны таллап алған. Иң кӧп тус сочинение пазылчатхан литература пирілче. Аны тударға 3 час 55 минута кӧрілче. Химия тізең 3 час чарымна пирілче. Мындағ оңдайнаң 10 час иртен ӱгренҷілер хадағҷыларын иртібізіп, постарының аудиторияларынҷа тарас парыбысханнар. Кӧрілген туста ӱнетін турғызылған ӱгретчі нандырҷаң сурығларны бланктардаң сығарған. Пілістерін сыныхтапчатханнарға таблицалар, сӧстіктер, санаҷаң паза синеҷең тиріглер алып аларға чарадылған. Чыл тооза тимненген 11 класстардағы ӱгренҷілер тізең амды тың даа чӱрексібинчелер. Саңай пасха кирек оларны тимнеен ӱгретчілернең паза паба-іҷелернең поладыр. 26 майда тудылған сыныхтағларның салтарларын 8 июньда ла искірерлер. 29 майда паза 1 июньда прайзы тутчатхан пірге сыныхтағ орыс тілі паза математика полар. Анда 2500 ӱгренҷі аралазары кӧрілче. Пірге сыныхтағлар 20 июньда информатиканы тудыбысхан соонда ла тоозыларлар. Хайзының салтары от айының пастағы кӱннерінде ле пілдістіг пол парар. Пастағы сыныхтағларны ирткеннер тізең, географияҷа иң асхынах 37 балл, химияҷа 36 паза литератураҷа 32 балл алып аларға кирек поларлар.